Może nie długość życia liczy się w oczach Stwórcy, a czystość. Też mam ciągle przed oczami twarze swoich zmarłych dzieci. No, gdzie jesteś? Elżbietko. To ja, twoja mamusia. Ja jestem, kochani. Ja jestem przy tobie. Nic się nie bój. Ciągle mam przed oczami, jak go duszą. Wywlekają z łoża. Jak jego głowa roztrzaskuje się o ziemię. Wyzdrowiałam i już nikt nas nie rozdzieli. Stefanek. Księżna Kunegunda. Twoja córka, królu. Mój synek, pierwotny. Twoja córka została otruta. O Boże, jak to? Dajcie mi się nią nacieszyć. Oddałam swoje dziecko w ręce morderców. Nigdy sobie tego nie wybaczę. Błagam, ratuj moje dziecko. To wszystko jest moja wina. Lileczko, córeczko moja droga. Nadzieja moja odzyskana. Wybacz, córeczko. Boże, nie zabieraj mi dziecka, błagam cię. Elżbietko! Elżbietko! Gdybym myślała jak matka, nie jak królowa, Andrzej by żył. Ochrzcimy ją już teraz. Chcę przy tym być, póki mogę. Kochanie moje. Boże, spraw, żeby to był tylko senny koszmar. Córeczko. Córeczko. Już nigdy nie usłyszę twoich głosów. Nigdy nie zobaczę twoich oczu. Córeczko. Wybacz mi, córeczko. Królewno moja, że mnie przy tobie nie było w godzinę ostatniej próby. Boże mój! Boże wszelki. Tu jesteś mi już. Mądre dziecko i zabrał tak szybko. Dlaczego? Nie zdążyło go nawet zobaczyć. Ani nieba, ani łąki, rzeki, nawet psa. Moja maleńka córeczka ledwie mrugnęła oczami, a już przykrywa je ciemność. Pani powinnaś już wrócić do życia. Ile czasu minęło? Jak mam to zrobić? Jak mam jeść, ubierać się, żyć po tym wszystkim?